rong rat atu man tak kasi DJ pan ni tum dak karja mathe kapek la mathe la hello ucu Jun clear tarik Army BTC a principal secretary si isi order issue lo isi order pe klang la hukum pe klang lo order la hello order lagi BTC atum lo seta lagi bang atum alam seta itu pandang data nang ruplok ya lah hello kape klang inan ko alam mangke alam litum kalau so order tingke BTC a power on annual action plan kasalam lapen kam chok loma chok chema lapen ko son si kam ke claim nahi mala anta DC si claim po non ke council kali lapen ke hala district officer atuman alam mangke agriculture department dame officer atuman PWD officer atuman lapen soil conservation ba akaprega department atuman sita alang litum casually lage pini men asuti nangji kusita lapen hem damrai nangji kusita lapen konati damrai nangji kusita a permission ke DC ben si hanji DC along si hukum secretary kado itu da principal secretary amanta la department along kam claim officer to mangajak kong thangda weden ko la pulote la ke siksidul ajak kong si government phanchi pichu der la asema DC ke general administration department along si alang ligi lapen SP abangalaga home department no sidu lahinia department ke council apan pipelang dakar bianglong da pipelang di masal da pipelang lapen BTC along da pipelang angena pipelang apo pipe pinpen halatum man kam ape claim pulota te la ke Assam government amunit si kam claim lo Assam government si claim lo lapen Assam government si claim lo pulota te la ke ilitu six schedule autonomous power bangke Assam government panche badai de la pula alam anke laga BTC alam da anya hala so BTC apotsi non ke kar biang long da son si claim ji pusi nilitu apa nang than tang lo apo alam lo la ke lapen di mahasau bangke hala da alam pele lelang sita hala da ta pele ko non ke DC apansi power pediatric pula hai la si mohet ta nilitum si ema ke hayalo nilitum la bangso lo pidang lo la bangso lo memorandum nilitum la bangso memorandum ki pike la pohelo BTC order koson ma la so lam bang nilitum thanjir lo BTC order ating yong si itum ki claim pulote la ke chok chelo la posini tum pulo ye la BTC ating ke itum ki claim du nang ni BTC siksidul ke ini taki putang siksidul la lagi. Kalau so model ke enang ni mesti ni jum pudun lo. Da paragraph along paragraph kreisi along si ni tum la bang so lang ningjel. Lagi BTC model along ke endu nang ni tum da paragraph kreisi along ke tok. Nang litum tek long pola ke. La so memorandum ke pinisi ini jadi pidang lo lapen ni itu kacau ningri lo council apa nang itu power nang itu macam kong six schedule pen kelo macam kong lake DC apan ke pinang nelo SP apan ta pinang nelo SP apan ke pandang le dun oe seta alam mo SP alam tali dapat alam itu toy po mahal tum si power and act no te lo ting menge bang kacau toy galha tum si ayam puji lage pirte ke det kachari ke lo ben si chari ji aron ben si chari ji la pon se hala so aron ki to kopima ating ben si ala tum ta claim ji la pen notification ki pi council pe notification ki pi jong si hala tum pan power ke chi pi pe klang det lo te ba klang claim pin sita hala tum ki chet hala link se tha tu ka Assam government la na ki hala transfer subject kali det ke DC pe SP ke la si transfer subject kali pulote lage Assam government si claim lo lage ang Assam government si itung
council akam an claim nani polite council ke do ya kam sa bete po la pu ya la sini tu pulo DC ban ke power ke pinang ni ku sini udah kita alam itu na takdun ke power ke people chutoi long po sipu ACR annual confidential report la DC copy mga claim la solang ke CEM si top po la headi setan ni liga sini ke la po hello la ACR le jong hele akahin non tok sita ba ke me tok sita halada accepting authority budola hala ke confidential alam lage ar lobby jo alam lage pangdak de lage jok le kilut do jong long ji da dia da ma ke abe hala tun ke claim an ke pangdak de ji la posi halada ke itu ACR le me pick tok sita ba hindo pick tok sita hada ba ngai bang deng de ta thik la pu ke deng de do pick lo ta ke la son ti la posi lage ACR ke tok ke la ke DC atom pan SP atom man control undi la hele DC atom man control unji bolte ACR pen check lock ala itu man disciplinary authority la pen accept ACR accepting authority la pen ke appointing transfer authority la anta council of the pokla te la ansi DC atom man control undi na la alam ma la sinone dangerous le la pula benamat parlin parlo mane di pekek pekang ama itu authority itu six schedule pen ke long aja ko mamangke DC pan government pan surrender det la puson ceplang gina nak sinon ke dam dahil nang litum pan nang litumang no pacin